Assalamualaikum, Bang. Salam, yo. Kamoe dari Sejarah dan Kebudayaan Aceh. Kamoe na meuteupeue di sinoe na makam Panglima Perang. Ya, ya. Jadi kamoe nak meuteupeue cit, nak tanyong masalah sejarahnya kiban. Oh, di sejarah Panglima Perang Beunaro. Nyang pat di kadang nyan tu, hai nyan nyang na peulék sinan nyan ka beutôi nyang lagèe teupeugah nyang na bak pamflet. Tapi meunyoe kadang cit peureulèe meukalon nyang leubeh lengkap lom, jeuet kajak keudeh bak teumpat. Jadi meunoe, Bang, jadi droeneuh buet siuroe-uroe kiban inoe? Bak hai nyan keuh, nyan becak nyan, ka meuta raseuki lôn jak pasai. Meusti hana buet-buet piléh-piléh hana meusti na. Hana, cuma nyoe keuh siuroe-uroe, ka nyoe ka bacut ureueng ka leubeh 8 thôn keuh meunan keuh dari, hai dari na keuh raseuki meusti blah-blah keuh biaya rumah tangga. Bèk lé droeneuh ka lheueh meukawen gohlom? Kan nyoe keuh meukawen gohlom, cuma tanyoe na keuh, na tinggai adik dua lhèe, sikula. Nah, itu nyang kadang cit peureulèe kalau lokasi jih, jeuet kajak keunan mak tempat. Oh, jeuet keuh. Kamoe pih miak kalon nyan. 16, 17. Nyoe keuh kan, lam komplek nyoe. Berarti nyoe para-para beliau-beliau yang dimaksudkan dengan droe keuh. Nyoe yaitu Panglima Peunaro. Nyan droe Panglima Peunaro. Nabi Allah beuluwah kubu. Juga pun nyoe sebagai penampéng beliau, Nabi Allah beuluwah kubu. Amin, amin, amin. Juga pun nyoe salah sidroe penasihat beliau dalam masa na, misalnya dalam peperangan. Juga nyoe pun salah sidroe ureueng dalam sajan dalam perjuangan nyoe mandua guru nyan, hingga uroe nyoe makam Panglima Peunaro nyoe tanpa lé na bangunan sama sekali pun. Dari awai di masa nyan na bak hon bak kayèe rayeuk sibak di sinan, reubah di bak kayèe nyan ateueh meuligoe nyoe hingga ka abéh anco meudum. Nyang keuh neukalon nyang pun-pun nyang ka abéh patah-patah meudum, Bang, oh. Ka abéh hana lé meusineuk nyan, keuh nyan kalon keudroe nyan. Nyoe rusak that ka. Nyan ka abéh meudum nyan tembok-tembok nyan. Kamoe cit ka meuharab ka dari awai cit beutroh teumpat ngat jeuet kamoe peugah hai bacut. Cuma ji untuk bak geuteupeue nyang bahwa makam Panglima Peunaro nyoe ka abéh runtoh meudum. Nyang lagèe tembok nyan kalon ka tinggai tembok tok nyan. Ka tembok rayeuk. Berarti anco that-that ka, oh? Hana lé, cit ka hana sama sekali lé. Jadi meunoe, Bang, kan? Jadi, harapan droeneuh untuk kuburan nyoe kiban? Kiban peue na seudeh droe jeuet keuluwarga sinoe, sedangkan kuburan sampai terbelangkai meunoe kiban? Meunoe. Hai lôn cit lôn lakèe meu'ah cit beureuek that bèk teupeh meuteurôn lôn, berarti mungkin na keusalahan cit lôn peugah haba kareuna lôn seulaku ureueng di gampông. Kamoe selaku ureuëng Keumangan Pidie, meuharap sangat sama peumimpin untuk pembangunan kuburan Panglima Peunaro nyoe adak jeuet segera untuk dilaksanakan beu lagée awai teuma lé. Meunyoe keuh nyoe kiban keuh cara nyang leubeh gét, karena di ureuëng droeneuh ka troh meulangkah keunoe bak teumpat di kamoe untuk jeuet meukalon keudroeneuh. Jadi thon-thon awai nyoe memang ka lagée nyoe ju kuburan ataupun kiban? Hana, dalam 2015 masa nyan kana bangunan. Tapi hingga trok uroe nyoe bangunan bak jeurat Panglima Peunaro nyoe hingga ka meuteun keuh lagée nyoe, meumandum hana lé soe peuduli. Dari awai keu awai, para mahasiswa di Banda Aceh atau kadang seluruh mahasiswa nyang na di Provinsi Aceh, meumandum na di mengunjung keunoe bak makam Panglima Peunaro nyoe, Keumangan. Tapi hingga sampai trok uroe nyoe hana lé soe jak gisa lé, hana lé soe jak saweue-saweue lé, sampai trok uroe nyoe hingga ka troh ureuëng droe. Jeuet cit kalon ju pat nyang mungkin jeuet tanyong-tanyong. Mungkin pat nyang jeuet lôn peugah lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Nyang meunan cit kalon-kalon ju lé. Keuh berarti kondisi kuburan nyang saat nyoe berarti nyang hana terpeduli dan ka terbeulangkai berarti, dan ka meuteun that lagée nyoe berarti adak jeuet kamoe meuseu dari masyarakat biasa adak jeuet beuna ureuëng peduli atau dari pemerintah, kebudayaan, sosial, nyang khusus jih nyang na di Pidie nyoe adak jeuet. Berarti pada saat nyan mungkin nyoe thon 2015 inoe na bak Kayèe Raya. Awai pih nyoe ka siap ka lagak. Jadi inoe hana that dipeureumeun lé watée masa nyan, rubah bak kayèe. Ha, sampai ka rusak nyang lagée nyoe rupa. Ha. Ipak seublah tadi, ujong tadi, inoe jeuet hana peue cit, sira tateubiet ngon tamong takalon ipak saboh teuk jikot nyan. Oh, berarti tadi kuburan ureuëng inong nyan ataupun keluarga, keluarga. Ha, keluarga. Kerabat ureuëng nyan. Kerabat ureuëng nyan. Meunyoe keu aneuk keu ada kada saudara keu pada ureuëng nyan, nyang pat an kabeh meuginteun mandum ah. Oh. Nah, nah, tukang bak kayèe raya nyan. Hai sinan mandum ah. Tapi ada ahli waris keu di sinan. Juga kerabat keluarga keu. Nah, termasuk droe keu. Nyoe nyang limong nyoe nyang ingkang keu tembok nyoe. Nyang berarti ureuëng limong keu nyang na di sinoe. Kali ka lom, na lom ipat di likot jih. Ka tajak nyan, ka talewat nyan tajak likot. Bang kiban man keadaan ini deh kiban. Göt, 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 göt. Boleh. Boleh, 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 boleh. Karena batée-batée buka. Jadi pembangunan nyoe dipeugöt masa nyan meusigoe ngon pembangunan rot deh. Nah, hana tamong dalam nyoe. Ini dalam nyoe. Nah, hana. Nyoe jeuet tamong bak dalam. Göt, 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 tamong. Tamong dalam. Dalam bu nyan. Nyan. Nyoe berarti dari saudara-saudara nyan, oh? Daripada beliau-beliau mandum. Nyoe inoe di sinoe, ureuëng nyoe beliau geulhèe di inoe. Di limong. Nyoe tapi göt bacut ngon pembangunan nyoe. Nyoe kiban tathon awai nyoe. Ha, na tam sigoe ngon masa nyan ureuëng nyan. Inoe hana reuloh banyak keunong bak kayèe, di sideh ka reubah bak kayèe. Makanya sampai tahun nyoe hana lé pembangunan untuk trok dijak peubarô rumoh. Ya. Jadi kamoe selaku ureueng di teumpat mengharap sangat untuk pembangunan nyoe segera dilaksanakan beu nyang lagèe awai tadi. Berarti sangat mengharapkan lah ureueng gampông nyoe. Mantong review kamoe teuntang kuburan atau makam pahlawan Panglima Peunaro nyang ureueng nyan pih teumasuk ureueng alim, dianggap ulama pada masa nyan, pada masa Iskandar Muda thon 1617 Masehi. Jadi, untuk leubeh lanjut lom, mungkin ureueng droeneuh peureulèe neuteupeue, jeuet neukunjong bak teumpat nyoe nyang na di Kampung Keumangan, Keucamatan Mutiara Beureunuen, Pidie.